Wonderful and amazing people. Eweleke. No be small thing. Ah, see, there is nothing as painful as betrayal. There is nothing in this world as painful as betrayal. When some certain persons betray you like this, nothing pain reach that, you know. Especially people wey you carry with all of your heart. May Edochie carry this family with all her heart. The woman dropped down her qualifications, dropped down everything, put Yul Edochie at the front line. And still, what happened? My people, my people. I fear no fear some people o. Person dey pray make e come out for better background. If you come out for bad background, it is a problem. A very big one at that. Because wetin I dey see, God forbid. You see this Yul Edochie's case, e go make so many people get to know the Edochies very, very well. That is why I said sometimes upbringing matters and sometimes not. Sometimes it doesn't matter, but sometimes it matters. If you look at the areas of Yul, yes, upbringing, you can see the upbringing reflecting through Yul. Even the legal team made us understand that area. Now, some things dey wey be say I wan bring to una notice. Una see Lincoln, this Lincoln Edochie. God go so bless this man, abeg, because the man has always, you know, stand for the areas of truth. Since wey this matter dey go on, despite say e no dey come colloquence on the media like Juju Austin's and Yul Edochie, but he maintain his stand. His stand is what? Standing in the path of truth. No matter who gets involved. I love that part. It takes a very good and kind-hearted person to dey against im blood. No be say e even dey against, e dey speak against the wrongs, seeing if the brother will right the wrong. But is the families helping Yul? Because only Lincoln Edochie cannot achieve this if the other siblings don't have equal minds to help Yul out of this character of women are inferior than men. That is the very character that he learnt. Obviously, you all know the person that he learnt that from. My wonderful and amazing people. No be small thing o. Nothing wey Musa no dey see for gate. Before I go continue with this gist, I want to personally welcome my people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My wonderful people, I welcome una with better style. In case you never subscribe, abeg subscribe, like and share. Turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers and my returning subscribers. I appreciate una so much. To my members, may God bless and replenish your pockets. Abeg, if you never hit the join button for my channel, abeg make una dey hit the join button. Make una dey like, make una dey share, and also subscribe. I thank una so much. Now, my people, make we enter the gist. The matter wey we dey hear for the media space concerning this very betrayal from the families of Yul Edochie, e get as e be. E dey very, very painful and disheartening. But Lincoln Edochie don come throw light into the matter. According to wetin we dey hear for media space, they say Lincoln Edochie call the mother to remind her. Lincoln said it's just a quick reminder for the mother not to forget the areas of favor wey May don render to them. Say if the mother forget, him wey be Lincoln will never forget. Say this attitude of supporting Yul Edochie, hey, Lincoln say this thing started from their childhood. He say now see am, see the effect of it now in the life of Yul. Lincoln Edochie dey tell the mama say, shebi e dey hear now say media people don know and nobody can tell him say na May, say because he know May very, very well. Say May is a very, very private person. May did not do that, and May cannot do that. Say, but when dirty don too much for food like this, blind man, they dey see am now. Say blind man go see the food o. Once dirty don too much, they must see am. Na im be the thing wey dey happen in the areas of Yul Edochie and his own parents. E say like this, they don begin dey make the world come dey see them now as one family wey dey support injustice. That one, e no like am at all. E say e no like am at all. Hey, my wonderful and amazing people. This one get as e be o. This one get as e take play. They say Lincoln Edochie dey talk to the mother. Dey tell am say, so you wan support this type of attitude of your son? What has May Edochie done to deserve all this type of things? It is high time you people stop, because people that are listening to this thing, they are all over the world. According to the gist wey I dey hear, Mama Yul Edochie, na so they say e keep quiet. While Lincoln Edochie dey tell am say, this very issue wey you don carry come outside like this, I hope say una dey understand the effect to dey support Yul Edochie to do all sorts against May Edochie. How long una go take do am? Because the whole world now don know say it is coming from the upbringing, and we don still hear the way una dey drag May. Dey tell May say what Daniel did is as a result of what you people has applauded so far. When Yul dey misbehave, he no know say e pikin go also behave. Is it only Yul Edochie that has right to do things? It is not only Yul. They say na wetin e come dey tell the mother. It is not only Yul Edochie o. May has done her part and she's tried. She has done the needful, and that is all a mother can do. Advice, advice, advice. Talk to your children. Before you talk to May Edochie, have you spoken to your son and he listened? I am not here to judge, but I am only saying, leave this woman out of this matter. Go and talk to your son. The betrayal is too much. They say na wetin Lincoln talk o. Mama Yul Edochie come quiet as Lincoln tell am that one. My people, na wetin we dey hear for the media o. I go leave am for here. Make una like, make una share, make una drop una opinions. Na Patience Blogs TV dey bring the updates. Catch you guys in my next one. Bye.